Mirkho a hi nupa khat ana um hon e ti chu. Cha nei thei mama hon lou. Taona aman, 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 aman hon le, na changsal a kum ijat nam khat jou a hi, na changsal a bulu khat sem, chapa khat anei hon tai. Acha hin nei hon hi, vangset um ta hung khan let let le. Ipat khut hung kivat nai ta chu. Na le, akhan di dol a khang talou, loi agol toh hung kibang talou. Doctor ho koma vetsah uva ahile, ipi asei ham tia doctor pa hin, a heart damlou ahin, ahinkho sot talou ding ahitai ti. Wa, ithusim tah tah chu. Ahile amani hin apohnat hon behseh a kache hon a, ahile kache hon a, tile Chafetz Chaim koma kache hon ahi chu. Chafetz Chaim koma kache hon le Chafetz Chaim in ipi asei, kei koi kei a kei koma ibola nahung ham, ilo ding ham, ken sum la kanei pon, iti kakithopi ding ham ti chu. Ahile, chu asei phat na hi, anu chapang pa nu chu, apohnat behseh a, mo kai ngai. Mo kai amu phat na Chafetz Chaim in ipi asei. Ngai in, chanu, na le. Hapta kit na kona, Shabbat hung lhun kit na kona, Shabbat ni jingkah pung 12, sun kim masanga, Shabbat ni a dinga kigong chaisa na umna dingin, kitepna nei in. Kitepna kiti le, kitepna hilouvin. Kilah lou nin, kipom in na le, kiti kabol ding tai, kipom in, kitepna bol ding asei hi. Tunia kona, Shabbat kit na kona, sun kim masanga, Shabbat kigotna dia, usi kakigot chai tai tin. Pan lan ti chu. Chujal a chu Pathen phasah le, na chapa chu hung damdoh ding. Asei bang banga, in anung lhun lhun hon a, achapa chu dampan ahi ta chu. Dampan a, hung damdoh peh a, ipi ti tai achaina a, aloi te ho toh kihop khom thei ding a hung. Loupi dan dan chu na le, Chafetz Chaim kum 10, kum 70 masang chu. Ken sao nailou chu. Kum 10, tuni phat lai nikho jeng a jong thil kidang tampi tah kimu jeng ngai chu. Kum 10, kum 70 chu. Sao val bon ta chu.